Halo semuanya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah teman-teman, jumpa lagi bersama saya Wirta Kunil. Teman-teman, jadi ceritanya malam ini saya bermalam di sini untuk jaga kebun padi dan juga pondok sekaligus teman-teman. Insya Allah besok pagi kalau tidak ada halangan kita akan melanjutkan yaitu kegiatan di sini teman-teman. Jadi sini saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih karena kalian masih mendukung saya, mensupport saya di sini, sehingga saya bisa terus langsungkan kehidupan saya sehari-hari. Dan mudah-mudahan kalian semua selalu sehat, dimurahkan rezekinya, diberikan umur panjang, dan juga dimudahkan segala urusannya. Amin amin ya rabbal alamin. Teman-teman, jadi karena malam hari, jadi saya nggak banyak kegiatan dikarenakan di sini sendirian. Karena itu mungkin setelah ini kita mau istirahat dan kegiatan akan dilanjutkan besok pagi. Sehubungan saya belum ngantuk, jadi kita mau coba untuk jalan-jalan ke sana teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Pepaya ini ada pari teman-teman, banyak nyamuk. Mana parinya? Oh, ada buahnya teman-teman, tuh ini ada buahnya nih. Besok kita coba. Wah, kucing ini ikut terus. Ada buahnya tuh, ini pari teman-teman, kecil-kecil. Ini terong apa nih? Subur banget ya terong ini ya. Ini terong itu ya. Oh, ini terong rimbang teman-teman. Gede banget ya batangnya. Ini kan pari ada teman. Tuh seperti ini tanamannya kalau di malam hari teman-teman. Ini buat terong matang tuh. Nih matang. Saya itu mau ambil tripod teman-teman di bawah sana. Karena kemarin tuh kita habis bikin konten di sana, tripodnya di sana teman-teman. Kita ambil dulu ya pokok durian yang berbuah. Lumayan besar. Bagus. Ya kayak bekas babi hutan teman-teman. Tuh ngosek-ngosek di sana. Kucing. Nah, mau ambil ini nih. Oke teman, kita kembali ke pondok aja lah.
Alhamdulillah teman-teman, jadi untuk satu sudut ini sudah kelar kita tanam bibit sawit. Nah, tinggal bagian sini kurang lebih sekitar 10 batang lagi. Oke teman-teman, kita ke pondok dulu. Alhamdulillah teman-teman, jadi tadi sebelum kita menanam sawit kita masak nasi, dan ini nasinya udah mateng. Jadi kita nggak masak dulu karena ini ada lauk teman-teman. Lauk ini aja kita panasin. Bismillah. Masih bagus teman-teman ini. Jadi mari makan.